Maria roll on justkui väga-väga lihtne, sest et ta on lihtsalt selline esimene armastaja, väga puhas ja süütu ja tema lihtsalt armub ühte noormehesse ja justkui miski ei saa olla ju sellise suure tunde takistuseks. Aga samas on ju teada, et seal on need kambad ja gängid ja Toni on ohus ja siis Maria peab kuidagi suutma seal oma pere ja oma juurte ja siis samas oma suure armastuse vahel niimoodi laveerida. Et see on selline raske talle, aga minule isiklikult, noh, ma kuidagi arvan, kuna meil proovid veel hetkel ei käi, siis ma arvan, et siin saab olema väga palju tantsu ja ma väga ootan seda, sest et ma tunnen koreograaf Adriennet juba varasemalt ja ma tean, et ta on täitsa pöörane ja ta võib väga välja kutsuvaid koreograafeid ja ei teha. No kõige tuntum loomulikult Maria lauludest on Olen kaunis, ah nii kaunis, nõnda kaunis ja armas ja hea. Mul on kahju neis, kes armuda ei suuda eal. Vot, selline.